Thaij sawv daws saib nawb. Lub sij hawm no tab tom tua tau kiag ib tug maum kauv na. Lub sij hawm no lub sij hawm 3 moos ntau ne. Li ntawd tua tau ib tug maum kauv kiag nyob rau lub sij hawm no. Thaum hais tus tua kauv ces ib leeg tua plaub hav zoov hav tsuag xwb, tua kauv tsis muaj tias thaij rau sawv daws saib. Yog li tua tau kiag rau qhov no lawm, muab thaij rau sawv daws saib nawb. No yog ib rab maum kauv tsis loj pes tsawg thiab, muaj nyog 30 kis lus na. Li ntawd yuav thaij rau sawv daws saib nawb. Ib rab maum kauv liab zoo nkauj kawg nkaus thiab. Uas lub sij hawm 3 moos, yus xav tsaus ntuj es yus tuaj plob hav zoov thiab tuaj zov kauv, tab tom pom kauv tawm los noj zaub. Tua kiag rau peb lub hav zoov no yog ib lub hav zoov uas tiaj thiab ib lub hav zoov uas muaj thuv thiab muaj nyuag ntoo tej uas kauv nyiam nyob kawg nkaus cov kwv tij nawb. Li ntawd ces thaum lub sij hawm no tua kiag tau rab kauv lawm. Tua kiag thaum lub sij hawm 3 moos ntawm me ntsis nawb, tam sim no ces twb 3 moos ntau me ntsis lawm. Tua tus kauv dhia tuaj tuag rau qhov ntawm no lawm. Li ntawd kuv thiaj tau tuaj txog rau qhov no ces tus kauv tuag kiag rau qhov no nawb. Li ntawd thiaj li mus thaij rau sawv daws saib, yog leej twg pom no ces nrog txhawb kuv thiab nawb, kom kuv thiaj li muaj lub sib zog thiab lwm niaj lwm zaus kuv rov tuaj mus plob hav zoov hav tsuag tua tsiaj nruab nrag tau tej tsiaj ua tsim txiaj li no thiab kuv thiaj li thaij rau sawv daws saib. Uas yog peb Hmoob lub neej uas nyob zoo li peb tej yaj sab thiab txom nyem ces yeej yog plob hav zoov hav tsuag nrhiav noj nrhiav haus li no xwb nawb cov kwv tij nawb. Li ntawd ces thaij li rau sawv daws saib xwb.